أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام، الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، شيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. العاشر وهو الأدب الباطن وهو الأصل في الإجابة، التوبة ورد المظالم والإقبال على الله عز وجل بكنه الهمة، فذلك هو السبب القريب في الإجابة. فيروى عن كعب الأحبار أنه قال: أصاب الناس قحط شديد على عهد موسى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخرج موسى ببني إسرائيل يستسقي بهم فلم يسقوا حتى خرج ثلاث مرات ولم يسقوا، فأوحى الله عز وجل إلى موسى عليه السلام: إني لا أستجيب لك ولا لمن معك وفيكم نمام. فقال موسى: يا رب، ومن هو حتى نخرجه من بيننا؟ فأوحى الله عز وجل إليه: يا موسى، أنهاكم عن النميمة وأكون نماما؟ فقال موسى لبني إسرائيل: توبوا إلى ربكم بأجمعكم عن النميمة، فتابوا، فأرسل الله تعالى عليهم الغيث. Adab yang ke-10, al-ashir, adab yang ke-10. Dan ini adalah adab yang terakhir daripada 10 adab di dalam berdoa. Ya, kita sekadar maingat-ingatakan lagi lah. Salah satu nang penting, senjata utama kita di dalam kehidupan ini untuk mendapatkan keberhasilan, untuk mendapatkan kesuksesan. Nah, di dalam hidup kita ini adalah rajin-rajin kita berdoa. Ad-du'a'u silahul mu'min, doa itu adalah senjata utama bagi orang beriman. Dan cuma di dalam berdoa kita perlu menjaga adab-adab. Nah, sekarang ini kita mempelajari adab nang terakhir, adab nang ke-10. Wa huwal adabul batinu, dan adab yang terakhir, adab yang ke-10 itu adalah adab batin. Nah, kalau nang tadahulu itu adab zahir. Wa huwal aslu. Nah, tetapi ini nang ke-10 ini penutup terakhir, dan ini kada kalihatan, batin. Tetapi sebenarnya dialah yang menjadi dasar utama. Inilah nang utama nang diperhatikan Allah fil ijabati, di dalam mengabulkan doa-doa kita. Nah, jadi nang utama nang dipandang Allah adab nang batin ini. Napa? Nah, at-taubatu. Nang pertama, sebelum kita berdoa, kita musti batobat. Kada kawa sambil maksiat tarus lalu kita berdoa. Itu kada dikabulakan Allah. Doa kita itu kada sampai ka langit, tabulik sudah. Nah, jadi kada ditarima oleh Allah. Kemudian nang kadua, waraddul mazalim, mengembalikan kezaliman-kezaliman. Nah, jadi artinya kalau ada hak-hak orang lain nang kita zalimi, kita ambil, itu wajib dibulikakan. Jadi kada cukup sekadar batobat, minta ampun, berjanji kada maulangi, tetapi kalau kita melakukan kezaliman-kezaliman kepada manusia seperti maambil harta urang, nah, itu makalahan kita napa dikembaliakan itu harta urang. Nah, atau kita menggibah urang, menyakiti urang, nah, itu musti minta ampun makalahan lawan nang bersangkutan. Kemudian nang katiga, wal iqbalu 'alallahi azza wa jalla. Yang katiga itu menghadap hati, maksudnya di situ itulah kepada Allah, bikunhil himmah, dengan segenap keinginan, sepenuh hati, maksudnya kaya itu. Jangan kena sambil berdoa sambil pikiran ke mana-mana kah. Nah, jadi karena sebenarnya nang dipandang Allah daripada kita adalah hati. Fadzalika huwas sababul qaribu fil ijabah. Dan nang tiga perkara inilah, tobat, mengembalikan kezaliman-kezaliman, menghadap hati kepada Allah dengan sepenuh hati, inilah sebab yang dekat di dalam ijabah, di dalam dikabulkannya oleh Allah doa kita. Nah, jadi ini sudah dipadahakan rahasia. Nah, nang seharusnya tadi rahasia kada dipadahakan, cuma sudah dipadahakan. Nah, supaya kita perhatiakan, napa rahasianya, maka ada orang nang bila inya berdoa dikabulakan Allah. Nah, ada orang nang terkenal sebagai mujabud dakwah. Nah, bila inya berdoa dikabulakan Allah. Nah, rahasianya itu di sini. Orangnya bersih daripada dosa, orangnya dasar takwa bujur-bujur kepada Allah. Nah, caranya kaya apa? Nang pertama, rajin-rajin batobat, banyak-banyak minta ampun. Kemudian nang kadua, jaga supaya kita jangan mudah terjerumus ke dalam maksiat. Maksiat itu adalah gawian nang dibenci Allah. Nah, maksiat itu gawian nang disariki Allah. Masa kita gawian nang dimurkai Allah, tetapi datang bapipinta lawan Allah. Nah, jadi musti dahulu dibersihi dahulu daripada nang dimurkai Allah ini, bersihi awak kita, bersihi hati kita. Nah, imbahnya sudah kadada lagi, bahkan seharusnya kita gawi nang dikatujui Allah, nang dicintai Allah, nang menyebabkan kasih sayang Allah. Hanyar pada saat itulah kita berdoa, pada saat itulah kita bapipinta. Fayurwa an Ka'bil Ahbari, dan diriwayatkan daripada Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar ini adalah seorang tabi'in. Beliau ini adalah salah seorang pendeta Yahudi nang masuk Islam. Jadi sidin ini urang alim lagi zaman beragama Yahudi, urang nang menguasai ilmu Taurat. Lalu masuk Islam. Lalu banyak sidin membawa kisah-kisah Bani Israel. Annahu qala, beliau berkata, nah ini di antara nang dikisahkan oleh Ka'bul Ahbar nih, ilmu nang ada di zaman sidin masih jadi pendeta tadi. Ini sampai sahabat-sahabat itu banyak betakun, banyak belajar lawan sidin. Nah, jadi kalau sahabat itu kadang-kadang ada ayat Quran nang kada paham ini kisah napa di dalam kisah nabi-nabi nang terdahulu, itu sahabat sendiri itu betakun lawan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar, oh itu ini di dalam agama kami, oh kaitu kah, nah kaini. Annahu qal asaban nas, lalu ujar sidin pernah menimpa akan manusia, asaban nasa, menimpa akan manusia, qahtun syadidun, itu kekeringan atau kemarau yang sangat panjang. Kering, panas, kadada banyu sama sekali dan waktu nang lama. Ala ahdi Musa Rasulillah. Di zaman Rasul Nabi Musa Rasulullah, utusan Allah. Nah, bilanya nang sudah nang kakaya itu tadi, ya tu nang banyak napa ngarannya Pohon-pohon kada ada nang tumbuhnya lagi, matian, kada kawa bahuma, binatang ternak banyak nang mati, bahkan manusia kasakitan. Fakharaja Musa, maka kaluarlah Nabi Musa. Maksudnya kaluar itu kaluar dari rumah masing-masing, bi Bani Israel, dengan Bani Israel, menuju tempat nang luas, tempat lapangan luas untuk sambahyang istisqa. Yastasqi, melaksanakan sambahyang istisqa, minta hujan, berdoa minta turunkan hujan. Fakharaja Musa bi Bani Israil yastasqi bihim, maka keluarlah Nabi Musa beserta dengan Bani Israel. Yastasqi, meminta turun hujan, bihim, dengan mereka itu. Falam yusqau. Ternyata sudah berdoa, sudah sambahyang napa istisqa, lalu minta hujan, ternyata kada turun-turun hujan. Hatta kharaja salasa marratin, sampai tiga kali. Nah, kaya itu itulah bila kita hendak sambahyang istisqa tadi tah. Itu kena bakumpulan sambahyang istisqa. Lalu ditunggu beberapa hari, anggaplah 3 hari misalnya. Kalunya kadada turun, tulakan pulang. Nah, ini bilanya kada turun nang kadua, tulakan pulang kaina nang katiga. Nah, inilah nang terjadi sampai tiga kali. Nah, nang seharusnya biasanya kaya itu amun sampai tiga kali turun hujan. Ada ini sampai tiga kali, hatta kharaja salasa marrat, sehingga keluar tiga kali, walam yusqau, dan tiada diturunkan hujan. Fa auhallahu azza wa jalla ila Musa alaihi salam. Nah, lalu Nabi Musa tentunya betakun, nah, ya Allah, kenapa maka tiga kali sudah kami minta hujan kada diturunakan haja? Ada apa ini? Maka Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Musa alaihi salam. Bahkan Nabi Musa ini kan bergelar Kalimullah, kan orang nang kawa bapandir lawan Allah langsung. Nah, lalu ujar Allah lawan Nabi Musa, "Inni la astajibu laka wala liman ma'aka wa fikum nammamun." "Inni la astajibu," sungguh aku tiada menjawab bagi engkau, aku tiada mengabulkan doa engkau. "Wala liman ma'aka," dan juga aku tidak mengabulkan doa bagi siapa-siapa yang beserta engkau. Doa ikam kada kukabulakan, doa umat ikam nang umpat berdoa sambahyang istisqa kada kukabulakan. Kanapa? "Wa fikum nammamun," karena di tengah-tengah kalian ada satu orang namam, orang yang senang mengadu domba. Nah, ada saikung. Jadi saikung aja nih ada tabuat nang lain baik-baik, nang lain bersih-bersih, nang lain taat, nang lain takwa. Cuma ada saikung nang masih manggawi dosa. Dosanya napa? Dosanya namam. Katuju banar maadu antara satu orang dengan orang nang lain. Amun si anu menyambati ikam kaya ini kaya ini, sarik nang ini, kena ka situ kaya itu pulang. Namam ngarannya nah. An provokator. Orang nang katuju mamacah belah di antara sesama umat, di antara orang nang bakaluarga jadi bermusuhan, orang nang betetangga jadi bermusuhan gara-gara nang ini rajin menyampaiakan berita-berita walau bujur sekalipun. Nah, namun anggaran menimbulkan perpecahan itu kada boleh disampaiakan, kada boleh dilapurakan. Nah, bahkan kita berusaha untuk menutup-nutupiakan, berusaha untuk mendamaikan. Tugas kita itu adalah mempersatukan, bukan memecah belah. "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja orang beriman itu bersaudara. Itu nang pertama dahulu tuh. Kita barataan ini bersaudara. Nah, tugas kita napa? "Fa aslihu baina akhawaikum." Seandainya ada nang berpecah belah, ada nang bermusuhan, ada nang tahual, itu tugas kita mendamaikan, tugas kita memperbaiki. Jangan sabaliknya, urang bakawan, urang kadada masalah, saurang datang lalu mangisahakan si anu ni sabujurannya kaya lawan ikam kaya ini kaya ini, lalu takalahi. Nah, itu kada kalakuan urang baiman, tamasuk dosa besar nang sampai di dalam hadis Nabi itu, "La yadkhulul jannata nammamun." Kada kawa masuk surga, ujar Nabi, masuk neraka kakal salama-lamanya. Alamat bahwa namam itu munnya kada batobat itu penyebab su'ul khatimah. Kada masuk surga namam orang yang mengadu domba. Nah, jadi ada lagi saikung di situ namam. Faqala Musa, lalu Nabi Musa berkata, "Ya Rabbi, wa man huwa hatta nukhrijahu min bainina?" Ya Allah, siapa orangnya sehingga kaina kami keluarkan dia itu dari antara kami? An tunjukakan ya Allah, padahakan orangnya siapa supaya ulun kaluarakan, supaya nang di lapangan ini, nang sambahyang istisqa minta hujan ini, tatinggal nang baik-baiknya ya lagi. An jangan tabuat lagi nang ini, nang kada hakun batobat nah. Fa auhallahu azza wa jalla ilaihi. Lalu Allah mewahyukan kembali kepada Nabi Musa, ujar Allah, "Ya Musa, wahai Musa, anhakum anin namimati wa akuna nammaman." Aku melarang kalian daripada namimah. Aku melarang kalian daripada adu domba. Wa akuna nammaman, maulah aku sendiri menjadi tukang adu domba. Artinya dengan menyebutakan si anu tadi sama ya lawan aku memecah belah orang, memadahkan si ini aibnya kaya ini, ini aibnya kaya ini. Nah, itulah tadi nang kada hakun. Jadi ya Allah, kada mungkin aku menyambat, karena menyambat itu termasuk daripada namimah jua, maka aku melarang. Nah, ini kasulitannya. Jadi kaya apa am caranya? Nah, umumakan secara umum aja. Nah, tahulah, jaka bahasa kitanya kaya ini nah, ujar Nabi Musa nih lawan rakyat sidin, lawan umat, tahulah. Jadi tiga kali kita sudah nih sambahyang istisqa, kada hujan-hujan. Allah sendiri langsung memadahakan lawan aku bahwasanya penyebabnya karena ada di antara kita ini saikung nang masih katuju lagi adu domba. Saikung lagi nang katuju anjur atar pandiran urang, katuju maadu asah. Nah, amunnya nang saikung ini batobat, maka insya Allah turun hujan. Nah, dan Allah kada manunjukakan siapa-siapa, karena memang kada mau Allah manggibah, kada mau maadu domba, namimah. Nah, jadi siapa marasa aja. Nah, siapa marasa masih katuju adu domba, lakasi batobat. Nah, tentunya mendangarlah orang nang itu tadi, oh berarti aku penyebab kada turun hujan. Nah, karena aku nang sanang menyampaiakan pandiran orang kepada orang nang dipandirnya tadi. Nah, maka betobatlah orang itu. Nah, dan kada ada nang tahunya. Tapi dari mana kita tahu bahwa orang itu betobat? Karena pada saat itulah turun hujan. Kaya itu tah. Faqala Musa li Bani Israel, maka berkatalah Nabi Musa kepada Bani Israel, "Tubu ila rabbikum bi ajmaikum." Bertobatlah kalian kepada Tuhan kalian, bi ajmaikum, sabarataan aja, seluruhnya aja, anin namimah, daripada namimah. Antar utama tadi nang merasa masih ada namimah. Walhasil barataan aja sudah, ya Allah, kami batobat daripada namimah. Kami kada hendak lagi mengulang namimah, kami kada mau lagi memecah belah. Fatabu, maka bertobatlah barataan. Han, tamasuk nang dasar saikung nang ahli namimah tadi. Fa arsalallahu ta'ala alaihimul ghaitsa, an, maka langsung mengirim oleh Allah atas mereka itu akan hujan. An, jadi memang kaya itu tadi tuh, amunnya orang nang bersih-bersih tadi kadanya lawas pang. Saitu saini turun hujan. Nabi kita lah pada hari Jumat, kaitu Nabi kita nih pada satu hari Jumat itu naik ke atas mimbar. Nah, hari Jumat, bejumat Nabi makhutbah, ada nang memadahkan, "Wahai Rasulullah, kita ini nah sudah beberapa hari, beberapa bulan ini nah kada ada turun hujan. Ini sudah kakaringan. Ini pohon-pohon sudah layu, banyak nang mati, tarnak-tarnak kami kehausan. Nan sumur-sumur karing, wahai Rasulullah, coba pang pian doaakan." Nah, kaya itu kisah tu lah. An, lalu ini Nabi sambil di atas mimbar aja nah. An, sambil di atas mimbar Nabi kita maangkat tangan berdoa lawan Allah Ta'ala, "Allahumma anzil alaina ghaitsan mughitsan." An, lalu pada saat itu jua belum turun lagi Nabi dari mimbar, masih makhutbah, sudah turun hujan saling labatan. Kan itu contoh toh ketika Nabi dan sahabat-sahabat, orang-orang nang bersih-bersih barataan, orang-orang nang kada ada manggawi dosa. Itu ketika mereka berdoa, kabulnya saitu saini. Nah, itu gambarannya tuh. Adapun ketika kita doanya bilang habis-habisan sudah, kada hilang-hilang aja nang hendak kita minta hilangakan, kada dapat-dapat aja nang kita minta, itu berarti ada kesalahan. Kesalahan utama kita di sini karena kita nih banyak lagi nang berdosa. Nah, jadi ya tadi aturannya tuh nang utamanya banar nih kita betobat, kita banyak istighfar. Nah, cuma ini sulitnya tadi nih nang kadang-kadang Kadang-kadang napa pina kada handak ampih lagi, pina rami banar lagi maksiat ini nah, nang kada hakun dibawai batobat nah, kada sadar bahwa sauranglah panyabab bala, bahwa sauranglah panyabab kasakitan-kasakitan, kasulitan-kasulitan, bencana dan sabagainya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Ujar Allah di dalam Al-Quran, wattaqu, takutlah kalian, fitnatan. Nah, fitnah itu ia bencana, ia musibah, macam-macam, banjir, tsunami, gempa bumi, gunung meletus, wabah penyakit, dan lain-lain. Nah, itu fitnah. Wattaqu, takutlah kalian akan mendapat bala bencana. La tusibanna alladzi, yang sungguh bujuran nah, musibah itu apabila datang bukan hanya menimpa alladzina zalamu, orang-orang nang zalim, minkum, daripada kalian, khassah, saja. An, kada nang khususan gasan nang maksiat, kada, barataan kana. Nang baik-baik kana, nang jahat kana. Cuma panyababnya nang jahat-jahat. Urang nang katuju maksiat, itulah nang maundang bala. Tetapi ketika sudah datang bala, itu barataan kana. Nah, jadi di sini ni nang disuruh oleh Allah tadi supaya kita takutan. Kaya apa cara takutannya tadi? Iya nang jangan bosan-bosan untuk melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, tarus ulama-ulama ini nang batugas ni maingat-ingatakan supaya ampihan maksiat, ampihan maksiat. Nah, amunnya handak bala lakas diangkat oleh Allah. Nah, nang bala nang sudah ada supaya lakas diangkat, bala nang balum ada supaya dipaling, dijauhakan Allah. Nah, syaratnya nang paling utama ya ini tadi, lakasi batobat, ampihan maksiat. Wa qala Sa'id ibnu Jubair, sahabat ni lah. Qahata an-nasu fi zamani malikin min muluki Bani Israil. Napa ditimpa oleh, napa ngarannya tadi, kamarau, kakaringan manusia pada zaman satu orang raja daripada raja-raja di Bani Israel. Nah, ini kisah raja. Jadi di Bani Israel itu kadang-kadang ada kisah nabi di Bani Israel, kemudian ada raja-raja. Nah, ini nang dikisahakan ini raja. Nah, kalau raja di Bani Israel itu ada nang baik, ada nang jahat. Kalau nabi barataan baik, tapi kalau raja tabagi dua, ada raja baik, ada raja jahat. Jadi ada seorang raja daripada beberapa raja. Nah, di zaman raja ini tadi terjadi kemarau panjang. Fastasqau. Lalu mereka minta hujan. Faqala al-maliku li Bani Israel. Lalu berkata raja itu bagi Bani Israel, Jadi rupanya raja ni ada sambutan lah. Jaka kaya acaranya istisqa tadi, raja mambari sambutan. Napa ujar raja nah? Liyursilannallaha, liyursilannallahu ta'ala, agar supaya mengirim oleh Allah Ta'ala atas kami as-samaa, akan awan, langit. Langit, maksudnya langit itu awan hujan. Nah, supaya ayo ya Allah Ta'ala segera kirim. Oh, sakalinya kaya ini lah. Kirim lakasi hujan. Au lanu'ziyannahu, atau sungguh kami akan menyakiti akan Allah. Menyakiti Allah nah. Jadi artinya pada apa nih, wahai Bani Israel, Allah Ta'ala suruh supaya lakasi mengirim kepada kami akan hujan. Amunnya kada mengirim, akan kami sakiti Allah Ta'ala. Qila lahu, dikatakan orang, kaifa wa kaifa taqdiru an tu'dhiyahu wa huwa fis sama. Bagaimana engkau sanggup untuk menyakiti akan dia sementara dia di langit? Nah, maksudnya kerajaannya nih lah. Kaya apa ikam handak menyakiti Allah, ikam kada kawa betamuan lawan Allah. Faqala aqtulu awliya'ahu. Ujar si raja, oh berarti raja ini kada baik nih lah, jadi ini kada usah ditiru nang ini nih lah. Aqtulu awliya'ahu, ujar raja, aku akan membunuh para wali-walinya, wa ahli ta'atih, dan orang-orang nang taat kepadanya. Fayakunu dzalika adzan lahu, dan itulah nang akan menyakiti Allah Ta'ala. Fa arsalallahu ta'ala alaihimus sama. Maka dikirimlah oleh Allah Ta'ala atas mereka itu awan nang berisi hujan. Itu artinya Allah tuh, sayangnya Allah nih raja nih, raja jahat berarti itulah raja jahat. Cuma ini tadi jangan ditiru lah, kita jangan jadi raja nang jahat, nang kita ambil pelajaran apa nih? Ini kasih sayangnya Allah tuh. Belum meminta napa-apa bubuhan wali-wali Allah, bubuhan para ahli ibadah nih, hanya diancam banar aja handak dibunuh oleh raja, amunnya kada turun hujan, ya tuh diturunakan oleh Allah hujan. Nah, adapun rajanya tadi, ya tatap aja raja nang zalim tadi kaina akan mendapatkan siksa, mendapatkan hukuman dari Allah. Wa qala Sufyan Ats-Tsauri, berkata lagi nih seorang ulama lah, ulama besar, Imam Sufyan Tsauri. Ujar sidin, balaghani anna bani Israila qahatu. Telah sampai kepada aku berita, berarti nih lah. Bahwasanya Bani Israel itu mengalami kemarau panjang tadi itulah. Telah sampai kepadaku bahwasanya Bani Israel itu mengalami kemarau panjang, sab'a sinin, selama 7 tahun. Hatta akalu al-maitata, sehingga mereka memakan bangkai, matian binatang-binatang nih. An kadada lagi nang hidupnya, tapaksa bangkainya itu dimakani. Minal mazabil, daripada tampat-tampat sampah, tampat pembuangan sampah. Urang mambuang ka situ napa, binatang nang mati, ya tu ada nang kalaparan tapaksa mamakan itu. Wa akalul atfala, bahkan ada nang sampai mamakan anak bayi. Kalaparan, anak nang halus dimakan. Wa kanu kadzalika, dan adalah mereka itu yakhrujuna ilal jibal, mereka tulakan ka gunung-gunung, yabkuna, mereka menangis, wa yatadarrauna, merendahkan diri mamohon supaya diturunkan hujan. An kada tahu nih berapa kali kah? An karena lawas banar pang sampai 7 tahun kada ada turun hujan. Fa auhallahu azza wa jalla ila anbiyaihim alaihimussalam. Maka mewahyukan Allah Ta'ala kepada nabi-nabi mereka nang ada di zaman itu. Napa ujar Allah Ta'ala? "Lau masyaitum ilayya bi aqdamikum." Seandainya, kalaulah kalian berjalan kepadaku, bi aqdamikum, dengan telapak-telapak kaki kalian, hatta tahfa rukabukum, rukbah, jamak daripada rukbah, lutut, sampai nyeri, sampai sakit lutut-lutut kalian. Wa tablugha aydikum inana samai, dan sampai tangan-tangan kalian menyentuh, mencapai awan-awan nang ada di langit. Ini naikan ka gunung tadi satinggi-tingginya, seandainya sampai lintuhut sakit, sampai tangan mencapai awan itu. Wa taqillu alsinatukum, dan sampai kelu, sampai bisu lidah kalian. Artinya kejadian bakuriak, kejadian berdoa, sampai kada kawa basuara lagi, anid du'a, daripada berdoa. Fa inni la ujibu lakum, maka sungguh aku tidak akan menjawab bagi kalian da'iyan, satu orang nang menyeru. Kadada jar Allah nang kukabulkan doanya. Wala arhamu lakum bakian, dan aku tidak akan mengasihi bagi kalian orang nang menangis. Kaya apa aja menangis aku kada maras. Nah, kanapa? Hatta taruddu al-mazalima ila ahliha. Nah, syaratnya sabuting ini nah. Sehingga kalian mengembalikan kezaliman-kezaliman kepada ahlinya, kepada pemiliknya. Nah, jadi merasa nang sudah meambil hak orang lain, bulikakan. Nah, itu penyebabnya tadi karena ada kezaliman. Jadi makanya tadi nang pertama dosa-dosa lakasi batobat. Nah, nang kedua apabila ada hak-hak orang lain, nah, nang kezaliman-kezaliman meambil hak orang lain dengan cara nang kada benar, lakasi bulikakan. Fafa'alu, maka mandangar ini tadi dipadahakan pang Nabi nang mamadahakan ni, tahulah maka kada turun hujan sampai 7 tahun karena di antara kalian ini banyak nang zalim, maambil harta urang, macam-macam nang diambil dengan cara nang kada benar. Nah, lakasi bulikakan, jurungakan lawan ampunnya, minta ampun situ, tahuri. Fafa'alu, maka memperbuatlah mereka, famuttiru min yaumihim, maka dihujanilah pada hari itu jua. An batuntung mambulikakan, barilaan, minta ampun barataan, langsung hari itu jua turun hujan. Nah, jadi kesimpulannya napa? Sama aja tadi tah. Secara umum, inilah, jadi ini bukan masalah urusan hujan aja nih, walaupun ini kisah-kisahnya, kasus-kasusnya, nah ada nih kasus turun hujan. Tetapi secara umum tadi pelajarannya ini adalah doa itu akan dikabulkan Allah apabila kita bersih, apabila kita kada berdosa. Caranya tadi betobat, kemudian amunnya ada kezaliman-kezaliman, ampun urang, lakasi bulikakan, lakasi minta ampun, munnya kadada barangnya lagi tahuri, amunnya kada kawa minta rila. Kemudian merendahkan diri bujur-bujur lawan Allah, hadirakan hati kepada Allah. Tuhan sudah berjanji sabujurannya tah. Janji Allah Ta'ala napa? La ud'uni astajib lakum. Asal ikam berdoa, han, cuma dengan adab-adab nang 10 ini tadi, astajib lakum, dikabulkan oleh Allah. Wa qala Malik, Malikun ibnu Dinar. Berkata Malik ibnu Dinar, seorang ulama lah, asaba an-nasa fi Bani Israila qahtun. Nah, sama aja kasusnya, sama kisahnya, cuma kisah nang lain. Nah, cuma sama, telah menimpa akan manusia pada Bani Israel itu qahtun, itu kemarau panjang, kekeringan. Fakharaju miraran. Nah, maka mereka keluar, biasanya keluar itu ke lapangan nang luas untuk berdoa, sambahyang, apa ngarannya tadi, istisqa, miraran itu berkali-kali, kada kehitungan lagi. Nah, kaina keluar berdoa kada turun, kaina keluaran pulang berdoa kada turun pulang. Fa auhallahu azza wa jalla ila nabiyihim. Lalu mewahyukan oleh Allah Ta'ala kepada nabi mereka. An, nah, napa nang disuruh Allah? Akhbirhum. Beritahu kepada mereka. Annakum takhrujuna ilayya, bahwa kalian keluar kepada aku, ke lapangan-lapangan tadi, bi abdanin najisatin, dengan badan, dengan tubuh-tubuh yang najis. Nah, maksudnya di sini kada nang najis berdarah-darah kada, atau betahi kada, dosa. Itu maksudnya tuh, berarti kembali kepada dosa tadi tuh. Dengan badan nang kotor, badan nang penuh dosa dan balum batobat. Wa tarfa'una ilayya akuffan, dan kalian mengangkat kepada aku tangan-tangan. Qad safakatkum bihad dima'u. Nang telah napa ngarannya berlumuran, telah kalian lumuri tangan itu dengan darah-darah. Wa mala'tum butunakum minal haram, dan kalian penuhi parut-parut kalian dengan yang haram. Tangan manyakiti urang, awak manggawi maksiat macam-macam, parut diisii nang haram, lalu badoa berkali-kali kada diturunakan Allah hujan. Al-an qad ishtadda ghadabi, sekarang ini sudah bersangatan marahku, alaikum, atas kalian, walan tazdadu minni illa bu'dan, dan tiada menambah-nambah daripada aku kecuali semakin jauh. Nah, jadi kada nang imbahnya berdoa tadi makin baparak Allah, malah Allah Ta'ala makin sarik, makin sarik saja. Nah, maksudnya tadi sama, kecuali segera betobat, segera ampihan, segera minta ampun lawan Allah. Wa qala Abu Siddiq An-Naji, berkata Abu Siddiq An-Naji, kharaja Sulaimanu alaihissalam, keluar Nabi Sulaiman alaihissalam, yastasqi, meminta turunkan hujan. Nah, jadi ini kisah pulang Nabi Sulaiman sama nah. Nah, berarti di zaman Nabi Sulaiman pernah jua kamarau. Lalu Nabi Sulaiman kaluar ka lapangan, handak minta sambahyang istisqa, badoa minta hujan. Famarra binamlatin, maka melewati beliau seekor samut, mulqatin, yang mulqatin ala zahriha, tertelantang di atas belakangnya. Nah, jadi ini samutnya tabalik, belakangnya ke bawah, batisnya ke atas. Rafi'atan qawaimaha, mengangkat seluruh kaki-kakinya. Nah, jadi rupanya singhaja nih lah, samutnya batilantang, sakalinya inya badoa supaya batisnya kawa diangkat barataan, jadi kada nang dua tangan aja toh, ini sabarataan. Nah, berapa batis samut? Nah, kaina tolong dipariksa masing-masing. Apakah batis samut tu ampat kah, atau anam, atau dalapan? Iya kada biasa memperhatiakan, inya kakauran ni kada tapi malihat lagi jua. Walhasil amunnya batisnya dalapan, kadalapannya diangkatnya badoa samut. Rafi'atan qawaimaha ilas sama, mengangkat akan seluruh kaki-kakinya itu ke langit. Wahiya taqul. Nah, ini bacaannya nih, jadi bagus jua ini doa samut, namanya hendak dihafal nih lah, bagus doa samut minta turun hujan. Napa ujar samut? Allahumma, ya Allah, inna khalqun min khalqika. Sesungguhnya kami ini, maksudnya para samut, adalah khalqun min khalqik, kami ini adalah makhluk daripada makhluk-makhluk Engkau. Wala ghina bina an rizqika, dan tiada terkaya kami dengan kami daripada rezeki Engkau. Kami kada kawa napa-apa, kami sangat perlu kepada rezeki daripada Engkau. Fala tuhlikna, nah ini inti sarinya doa samut tuh di sini. Fala tuhlikna bidzunubi ghairina. Janganlah Engkau binasakan kami dengan sebab dosa-dosa orang nang lain daripada kami. Nah, jadi samut aja tuh tahu bahwa kemarau panjang, nah, ini sekali lagi nih lah, ini kayaknya kada kemarau aja nih, kawa dikiasakan lawan nang lain-lain, segala macam musibah bencana termasuk COVID-19. Banjir sama haja jua ta, napa lagi, gempa bumi, iya haja jua tuh, longsor sama haja tah, barataan tah. Bisababi zunub, karena dosa-dosa. Itu nang pertama tuh, dalilnya di dalam Al-Quran. Zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Nampak kerusakan-kerusakan di darat, di laut itu karena tangan-tangan manusia. Nah, tafsirnya tangan itu nang utamanya itu adalah dosa. Tangan mengerjakan dosa. Walaupun bisa aja jua tafsir nang kadua ditambah itu karena kerusakan nang dibuat oleh tangan manusia. Nah, cuma nang ini nang nomor dua, nang utamanya tadi tangan manusia tuh napa? Dosa tuh. Jadi ujar samut, kami ini makhluk-makhluk pian, ya Allah, dan kami ini sangat memerluakan rezeki daripada pian. Nah, ndak, jangan sampai Engkau binasakan karena dosa orang lain. Amun kami kada manggawi dosa nih, urang nang manggawi, cuma kami taumpat-umpat. Faqala Sulaimanu alaihi salam, irji'u. Lalu bapaling Nabi Sulaiman kapada rakyat nang umpat di balakang sidin, nang bajurut-jurut handak sambahyangan ka lapangan. Ujar Nabi Sulaiman, ayo kita babulik aja sudah. Nah, kada jadi sambahyang istisqa. Kanapa? Faqad suqitum bida'wati ghairikum. Sungguh kalian akan segera mendapat hujan, tetapi bukan karena kalian, berkat doa orang lain. Maksudnya sidin tahu doa samut itu akan dikabulkan oleh Allah. Dan memang kaya itulah tu kaina tu selanjutnya tu, artinya bulikan tiba-tiba aja turun hujan labat dan Nabi Sulaiman tahu siapa nih penyebabnya. Penyebabnya urang nang kada berdosa nang berdoa, yaitu samut. Nah, jadi kadang-kadang samut inilah penyebabnya lalu kita dapat turun hujan. Wa qala al-Auza'i, berkata Imam Auza'i, kharajan nasu yastasqun, keluar manusia untuk sembahyang istisqa. Faqama fihim, maka berdiri di tengah-tengah mereka itu Bilal ibnu Sa'ad. Nah, ini seorang siapakah inilah, seorang ulama lah. Ulun kada tahu nih antah sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, wallahu a'lam. Bilal bin Sa'ad. Fahamidallahu, maka beliau memuji Allah Ta'ala. Jadi ini artinya napa nih, bapidato nih lah sebelum apa ngarannya, sebelum sambahyang istisqa nah. Wa asna alaih, kemudian memuji kepada Allah, summa qala, lalu berkata, ya ma'syara man hadar, wahai seluruh orang-orang yang hadir, alastum muqirrina bil isaati, adakah tiada kalian mengaku bil isaati, dengan berbuat jahat? An barataan ikam nih mangaku kalo bahwa kita ini sudah melakukan kejahatan, bahwa kita ini sudah banyak mengerjakan dosa. Faqalu, maka berkatalah barataan hadirin jamaahnya, Allahumma na'am, bujuran inggih kami barataan mangaku banyak badosa. Faqala, an lalu hanyar sidin berdoa, Allahumma ya Allah, inna qad sami'naka, sungguh kami telah mendengar akan engkau, taqulu, berkata, engkau berfirman, ma 'alal muhsinina min sabil. Nah, tiadalah atas orang-orang yang baik daripada jalan. Wa qad aqrarna bil isaati, dan sungguh kami telah mengaku bil isaati, dengan berbuat jahat. Nah, jadi maksudnya napa nah? Maksudnya mengaku kita ini, kami ini sudah banyak mengerjakan dosa. Jadi ini tadi kembali kisah diriwayatkan oleh Imam Auza'i, berarti di zaman sidin lah. Di zaman sidin itu pernah napa tadi, kakaringan, kemarau panjang, lalu urang-urang keluar dari rumah bakumpul di lapangan sambahyang istisqa. Biasanya kaya itu tu lah sambahyang istisqa itu nang pertama dahulu disuruh puasa. Beberapa hari, kadang-kadang 3 hari disuruh puasa. Isinya pulang selama puasa itu adalah beristighfar, meminta ampun kepada Allah, barataan batubat. Lalu di hari nang keempat itu masih puasa, jadi puasanya 4 hari hanyar kaluaran. Cuma bila inya bujur-bujur tadi barataan batubat, itu biasanya kada lawas imbah sambahyang istisqa itu turun hujan. Nah, ini tadi nang mamimpin seorang ulama ngaran sidin Bilal bin Sa'ad. Sidin mamuji kepada Allah, bapidato nelah di hadapan, lalu menakuni, bukankah kalian barataan mengaku bahwa banyak badosa, banyak tasalah? Barataan menjawab, iya. Lalu sidin berkata, berdoa, ya Allah, kami mendengar, maksudnya tu kami membaca di dalam Al-Quran ada satu ayat, ma 'alal muhsinina min sabil. Tidak ada atas orang-orang yang baik daripada jalan. Maksudnya napa nah? Urang nang baik itu kadada alasan, kadada jalan untuk disalahakan. Nah, jadi artinya tu nang selalu mendapat karunia dari Allah, mendapat nikmat, itu urang-urang nang baik-baik. Samantara wa qad aqrarna bil isaah. Samantara kami sendiri mengaku bahwa kami ini bukan orang baik, kami ini orang jahat, kami banyak berdosa. Fahal takunu maghfiratuka illa limislina. Tetapi kami sadar bahwa engkau banyak baisian ampunan, maka apakah Adakah orang nang lebih pantas mendapat ampunan Engkau kecuali orang yang seperti kami? Allahumma faghfir lana, ya Allah, ampunilah kami. Warhamna, berikan rahmatmu kepada kami. Wasqina, dan turunkan hujan kepada kami. Farafa'a yadaihi, lalu sidin maangkat tangan. Nah, siapa tadi? Bilal bin Sa'ad. Lalu warafa'u aidiyahum, barataan jamaahnya, orang nang hadir pun maangkat tangan. Fasuqu, maka saat itu jua disiramkan hujan, diturunkan hujan. Jadi mangaku badosa, lalu maminta ampun, batobat, itulah syaratnya nang utama tadi. Wa qila li Malik ibni Dinar, dan dikatakan orang bagi Malik bin Dinar, "Ud'u lana rabbaka." Doakanlah bagi kami kepada Tuhan engkau. Nah, ini orang-orang sama tadi nih, kisah musim kamarau jua nah. Datang kepada seorang wali Allah, seorang ulama besar ngaran sidin Malik bin Dinar. "Wahai tuan guru, tolong nah pian berdoa, mintaakan lawan Allah supaya segera diturunkan hujan." Faqala, lalu berkata, nah ini jawaban sidin, "Innakum tastabti'unal matara wa ana astabti'ul hijarata." Kalian menganggap merasa lambat, kalian merasa lambat turun hujan. Sakian lawas kada turun, asa kalambatan, kada sabar. Wa ana astabti'ul hijarata, sementara aku ini merasa lambat diturunkan batu kepada aku. Nah, kayak ini maksudnya nih, perhatian orang-orang wali-wali Allah, perhatian para ulama, itu mereka merasa banyak dosa. Takutan banar kalau Allah sarik, diturunkan Allah batu kepada mereka, sebagaimana orang-orang bahari nang berdosa itu dihujani batu. Contohnya aja nang taparak itu, nang di zaman Nabi kita di dalam parut itu ada ngarannya napa, Abrahah dan tantaranya itu nang dibinasaakan Allah dengan hujan batu, tarmihim bihijaratin min sijil. Kemudian kaum-kaum nang terdahulu seperti mungkin kaum Ad, Samud dan lain-lain, itu ada jua nang dihujani Allah lawan batu. Jadi ujar sidin, aku ni, ikam, bubuhan ikam ni marasaakan napa? Marasaakan banyu lawas banar hanyar turun, lawas kadada hujan, ada aku ni malah takutan. Nang wayah apa Tuhan kalu-kalu ni turun hujan batu. Cuma ini maksudnya tawadhunya, randah hatinya para wali-wali Allah. Waruya, dan diriwayatkan, anna Isa salawatullahi alaihi wasallam kharaja yastasqi. Nah, di riwayat nang lain pulang bahwasanya Nabi Isa kaluar jua dari rumah sidin manuju lapangan, yastasqi, minta hujan. Falamma dajaru, kemudian, dajaru kah sakharu kalah? Di sini dajaru lah. Ketika mereka, jadi itu ada sakharu kah dajaru kah nang bujur? Dot. Dajaru lah. Nya ada sabuting riwayatnya itu sakharu, saharu, saharu. Kalau dajaru, dajar itu kan artinya berkeluh kesah sudah nih, ya menampakakan kesedihan lah. Kalau saharu itu mereka sudah berada di padang nang luas, padang sahra. Wallahu alam, itu boleh aja kaduduanya tuh, bisa aja. Tapi kita anggap dajaru lah, dajar. Dajar itu kan gelisah. Ketika mereka sudah gelisah. Qala lahum Isa alaihi salam. Maka berkata oleh Nabi Isa alaihi salam, "Man asaba minkum dzamban falyarji." Ini udah takumpulan nih, lalu merasa sedih barataan kada turun-turun hujan. Lalu Nabi Isa baucap, "Man asaba minkum dzamban falyarji." Barang siapa merasa pernah mengerjakan dosa, maka silahkan bulik. Aku handak nang tatinggal di lapangan ini nang bersih-bersih aja. Ujar Nabi Isa kaya itu. Faraja'u kulluhum, maka barataan bulikan. An, aku badosa, ujar nang saikung, aku bulik badahulu nah. Kaina jangan sampai gara-gara aku tuh apa, kada jadi turun hujan. Nah, lalu bulik. Sakalinya nang saikung bulik, nang saikung bulik, barataan bulikan. Walam yabqa ma'ahu, maka tiada tersisa beserta dengan Nabi Isa fil mafazati, di padang nang luas itu, illa wahidun, kecuali satu orang. Nah, jadi tertinggal berdua aja lagi, Nabi Isa lawan saikung sakalinya ada lagi nang bertahan. Faqala lahu Isa alaihi salam. Lalu berkata Nabi Isa kepada nang saikung nang tahan kada bulik ini, berarti merasa kada berdosa kalu ni lah. Amalaka min zambin? Apakah tiada bagi engkau daripada dosa? Artinya ikam kada berdosa kah maka kada umpat bulik? Faqala wallahi, nah ujar seseorang ini, demi Allah, ma alimtu min syai'in, aku tiada mengetahui daripada sesuatu. Artinya satahu ulun, dasar ulun ini kada ada baisian dosa, satahu ulun. Masya Allah. Demi Allah. Ghaira anni, kacuali. Nah, ada pang ulun ni kacualinya sabuting aja. Napa nah? Kuntu zata yaumin usalli. Ulun pernah pada satu hari itu sambahyang. Famarrat bi imra'atun, kemudian lewat seorang perempuan ketika sambahyang nih. Fanadhartu ilaiha bi aini hadhihi. Lalu aku pandang perempuan itu dengan mataku yang ini. Falamma jawazatni, ketika sudah melewati perempuan itu tadi, adkhaltu usbu'i, maka inya isba bisa tu lah, usbu bisa lah, isba'i, maka aku masukkan jariku ini fi aini, ke dalam mataku, fantaza'tuha, maka aku keluarkan akan dia. Wa tabi'tul mar'ata biha, maka aku ikuti perempuan itu dengan sabalah mata. Jadi ini sabalahnya pacul matanya, menyirit perempuan tadi dengan sabalah mata, maka nang sabalah tu dipaculnya, nah, dijurungnya kepada bibinian tadi, ini nah mata nah. San ikam aja inya katuju lawan ikam. Faqala lahu, cuman ini jangan dituruti jua nih lah, jadi kada berataan nang ada di kitab ni boleh dituruti nih lah, nang memacul mata ni kada usah dituruti. Sama tadi nang kisah raja handak membunuh wali-wali Allah supaya turun hujan tadi tu jangan dituruti jua tah. Faqala lahu Isa alaihi salam, maka berkatalah Nabi Isa alaihi salam lahu, baginya tadi, ujar Nabi Isa lawan orang itu, fad'ullah. Nah, amunnya sudah kaya itu, ayo ikam berdoa lawan Allah. Hatta uammina ala du'aika, sehingga aku maaminakan atas doa ikam. Nah, jadi ketika ada seseorang berdoa, jadi ini contohnya nih lah, ada seseorang laki-laki berdoa, Nabi Isa maaminakan. Jadi boleh aja Nabi Isa berdoa, laki-laki tadi maaminakan. Boleh aja si laki-laki berdoa, Nabi Isa maaminakan. Artinya jaka model kaya seseorang nang kita anggap lebih mulia, kada mesti sidin harus membaca doa, bisa aja sidin maaminakan aja. Ketika doa terkabul itu bukan berarti itu karena aku nang membaca doa, kada pasti. Boleh jadi karena nang maaminakan. Kaya itu tu lah pulang anggapan kita. An kaya itu. Jadi jangan kena aku berdoa lalu kabul, oh berarti aku hebat, kada tantu. Boleh jadi karena banyak nang maaminakan, nah gara-gara nang maaminakan ini kabul, jaka kita saurangan aja belum tentu dikabulakan Allah. Kaya itu caranya kita memandang kaya itu. Tapi kalau kita nang lagi maaminakan, jangan jua, tahulah ja doa pian jadi kabulnya, ulun maaminakan, jangan jua pulang. Itu boleh jadi karena sidin gitu. Walhasil andak jangan sampai kita ada ujub, jangan ada takabur kaya itu. Jadi ini tadi Nabi Isa menyuruh berdoa. Jadi nah pulang biasanya ada jua kada hakun disuruh berdoa, pian aja berdoa, ya kada ikam baca doa, kada apa-apa. Jadi kita silahkan aja disuruh nih, misal guru menyuruh murid ayo baca doa, baca aja, kada apa-apa si murid baca doa. Nang penting hati kita jangan merasa gara-gara aku lalu dikabulakan, boleh jadi sidin maaminakan, berkat sidin lah kabul, kaya itu caranya maandak hati nih. Nah, ini contohnya tadi nih, Nabi Isa menyuruh laki-laki itu berdoa, fad'ullah, berdoalah engkau kepada Allah, hatta uammina ala du'aika. Nah, sehingga aku maaminakan atas doa engkau. Qala da'a. Fada'a, kaya itu aja, kaya itu adalah, maka berdoalah laki-laki itu, fatajallalatis sama'u sahaban, maka dipenuhilah oleh langit itu dengan apa ngarannya, dengan awan hitam. Summa subbat, summa sabbat, dan kemudian menghujanilah oleh awan itu, fasuqu, maka disiramlah barataan, mendapat hujan barataan. Han, jadi gara-gara nang badua ini aja tadi, Nabi Isa lawan seorang laki-laki itu. Wa qala Yahya al-Ghassani, dan berkata Yahya al-Ghassani, asaban nasa qahtun ala ahdi Dawud alaihissalam. Menimpa akan manusia kemarau panjang di zaman Nabi Daud alaihissalam. Fakhtaru salasatan min ulamaihim. Maka mereka memilih tiga orang. Nah, jadi kadang-kadang ada jua caranya kaya ini, kada usah berataan tadi sambahyang istisqa. Pilih aja orang-orang nang hebatnya aja. Dipilih tiga orang daripada ulama mereka. Nah, pian betiga ini aja nah nang sambahyang istisqa. Nah, kami mahadang di rumah aja, kami tahu barasihnya aja, tahu hujannya aja. Nah, kanapa maka nang batiga? Karena inilah dianggap orang nang bersih-bersih, orang nang dekat dengan Allah, orang nang bilanya berdoa dikabulakan Allah, daripada babanyak-banyak tadi malah nang banyak dosa. Nah, nang taumpat di situ, kalu-kalu gara-gara nang banyak dosa tadi kada jadi turun hujan. Fakhtaru salasatan min ulamaihim, maka mereka memilih tiga orang daripada ulama mereka. Fakharaju hatta yastasqu bihim. An, maka keluarlah mereka nang tiga ini, an, sehingga masyarakat tadi meminta hujan dengan mereka. Faqala ahaduhum, maka berkata salah seorang daripada nang tiga ini. Nah, ini doanya nih. Ujar nang saikung, Allahumma innaka anzalta fi tauratika. Ya Allah, sesungguhnya Engkau telah menurunkan di dalam Taurat Engkau. Nah, napa di antaranya isi Taurat? An na'fuwa amman zalamana, supaya kami memaafkan siapa pun yang berbuat zalim kepada kami. Allahumma inna qad zalamna anfusana. Ya Allah, sungguh kami telah berbuat zalim terhadap diri kami sendiri. Fa'fu anna, maka Engkaulah nang memaafkan kami. Wa qala tsani, lalu berkata pulang nang kadua, Allahumma innaka anzalta fi tauratika, ya Allah, Engkau telah menurunkan di dalam Taurat Engkau, an na'tiqa ariqqa'ana, bahwa kami Engkau suruh memerdekakan budak-budak kami. Allahumma inna ariqqa'uka, ya Allah, kami ini sungguh adalah budak-budak Engkau, fa'atiqna, maka merdekakanlah kami. Wa qala tsalisu, dan berkata nang katiga, Allahumma innaka anzalta fi tauratika, ya Allah, sesungguhnya Engkau telah menurunkan di dalam kitab Taurat Engkau, alla naruddal masakina, bahwa kami kada boleh menolak para fakir miskin. Idza waqafu bi abwabina, apabila mereka berdiri di muka pintu-pintu kami. Allahumma inna masakinuka, ya Allah, sungguh kami ini adalah para miskin-miskin Engkau. Waqafna bibabika, kami berdiri di muka pintu Engkau, fala tarudda du'aana, maka jangan Engkau tolak doa kami. Fasuqu, maka diturunkanlah oleh Allah hujan saitu saini berkat nang batiga ini tadi. Masih banyak lagi lah, panjang lagi lah. Ya, kita situ aja tuh lah. Jadi kaini insya Allah sambungannya, wa qala Atha'u As-Sulamiyu. Nah, itu sambungannya, wa qala Atha'u As-Sulami. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa kita mengamalkan ilmu nang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan segala bala, penyakit, wabah, dan sebagainya yang sedang terjadi segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin pada umumnya. Mudah-mudahan kita barataan diselamatkan Allah daripadanya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita nang lagi sakit segera disembuhkan oleh Allah daripada segala macam penyakitnya. Nang meninggal dunia mudah-mudahan segera diampuni oleh Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal kebaikan dan ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzubillahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur aiba muallimina anna wa la tuzhir bi barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa karamatil Fatihah farrij al-hamm ya kashifal gham ya man la ibadu yaghfir yarham. Allahumma idfa' warfa' wasrif anna wa anil muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahta wal jur wal zulm wal fitan wal fawahish wal munkarat wa syubhal mukhtalifah wa syada'id wal mihan ma zahara minha wa ma batan wa su'al khatimah an baladina hadha khassatan wa balad muslimin wa jami'an ammah. Birahmatika ya arhamar rahimin, irhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, masyaallah la quwwata illa billah.